खुशबू है तेरी दो आलम में ए गुले चीदा खुशबू है दो आलम में तेरी ए गुले चीदा किस मुँह से बयां किस मुँह से बयां हूँ तेरे औसाफ हमीदा तुझसा कोई आया है ना आएगा जहाँ में तुझसा कोई आया है ना आएगा जहाँ में देता है गवाही आलम का जरीदा देता है गवाही ये आलम का जरीदा खुशबू है दो आलम में तेरी ए गुले चीदा. Dear viewer, today my contents about the famous Naats in Pakistan's. First of all, the famous nowadays 2023 and 4, and these famous knots you can very simple knots and used to in how to use, and there is different knots I will revise and give to comments most nakwi writtens and the give to comments of these all knots and different voice, and this way you practice, and this way the motivational knots how the classical knots used to. And today my these Anid Junaid switch he revised to other knots, and in this way you learns in these knots to call classical knots, and these are very famous knots, and this way you can practice. Some vowels used to be cough, and vowels vowel के लिए हम जो है गले का इस्तेमाल करते हैं e I o u sound, in this way practice. And consonant sounds, and we used to ba sa sounds, ba sound, ka sounds, fa, lips, and the parts of body, lips, mouth, parts of lips, teeth, tongues, and different parts of our mouth sides we used to the consonant sounds, and the vowel sounds we used to cough, and inner sides just like to e da. And this way you can practice, and these all practice make men perfect. Others not. Please subscribe my YouTube channels, and this way I give to
uh, good practice, and you should perfect to where you seen to others might not. ए रसूल अमी खातमुल मुरसलीन ए रसूल अमी तुझसा कोई नहीं तुझसा कोई नहीं तुझसा कोई नहीं है क़िदाए अपना बस ए सिद्क़ो अमीन तुझसा कोई नहीं तुझसा कोई नहीं ए रसूल अमी दस्ते कुदरत ने दस्ते कुदरत ने ऐसा बनाया तुझे जुमले औसाफ से खुद सजाया तुझे दस्ते कुदरत ने ऐसा बनाया तुझे जुमले औसाफ से खुद सजा या तुझे ए अज़ल के हसी ए अबद के हसी तुझसा कोई नहीं तुझसा कोई नहीं in this way you should start to there is different vowel sound I used to and this way you can practice in these words just like dasre kudrat ne aisa bana तुझे तुझे words you should feelings words feelings and words good pronunciation Urdu words just like to जुमले औसाफ से
these words vowels were different. खुद सजाया तुझे. A vowel sounds different where we used to different knots, and this way you murkiya we used to in Urdu, and you should select to simple knots, and this way where the vowel sounds come to, and you stress where stress comes, less stress comes, and there is different impressions and different motivational voices. In this way आपकी आवाज़ में फर्क होनी चाहिए, and just like to electric sounds, and just like to आपके अंदर आवाज़ में motivational you should voice आपके अंदर फर्क होनी चाहिए, आवाज़ की क्लियर होना चाहिए, और गले से आवाज़ को भी निकालना चाहिए, और उसके अलावा ठहराव होना चाहिए, आपकी आवाज़ में की हो और कलाम सेलेक्ट हो, और उसमें उर्दू वर्ड्स वर्ड्स को जो है आप सेलेक्ट करें, वेयर वर्ड्स प्रोनाउंसिएशंस, वेयर वर्ड्स टू पर्टिकुलर्स, एंड आवाज़ पे हावी रहें, और आवाज़ को भारी करें, और आवाज़ में उभार पैदा करें, और आवाज़ को मोटिवेशनल करें, और उसके अलावा जो है आवाज़ में ठहराव लाएं, और आवाज़ में खूबसूरती लाएं. ब्यूटीफुल योर वॉइस, एंड यू विल बी selected to classical knots and modern knots. These are modern Pakistani nowadays, and you can see to TV, radio, and different YouTube channels, other owns you can, and this way you can practice, and these all knots practice. And please wait for my other video and give to comments and all my these knots, and this way you can write, and you can learn, you can practice, and you can more than to learnings of knots. Please subscribe and likes my YouTube channel. Thank for watching.